ХӀусенхан, гьанже Аллагьас нужер зияратги жакъа къабул гьабеги, вац. Дов махалъ ниж нужехъе рачӀараб махалъ, нуеца нижер цо цӀакъ-цӀакъ къисаби рицун рукӀана, дов заманаялъ букӀараб ракъи-къечалъул, гӀадамазда бихьараб захӀмалъиялъул. Дов махалъ нижеда ккана жакъа цадахъ гьечӀеб аппарат бугони, камера бугониги гьаб щейин хайнаб. Щегурелъида гьанже гьаб гӀун бачӀулеб гӀел буго, рухьу бачун хӀама цӀулал цӀезеги лъалареб. Цинги ха, магӀарде гӀурдаде ун хер бецизеги лъаларел. Цинги ха, цеве рукӀаразда гӀадинасеб гъинги бихьичӀеб, кинабго рахӀат щварал. Гьелъ гъозие тарихалъ нахъе хутӀиялъе. Щайин абунани, нужул гӀадинасе заман бачарал чи, цинги ха, гьаб дуниялалъа араб махалъ гӀемер жо нуеца цадахъ инарищ? Гьелъ нижер къасд ккана нужехъеги рачӀун, цинги нужеда цӀех-рех гьабизе, цинги ха, цӀехезе гъоб цере рукӀарал заманабасан нужеда бихьараб ракъи-къечалъул, гӀадамазул букӀараб дов махалъ захӀмалъиялъул гьаб нахъ бачӀулеб гӀелалъе мисаллъун букӀизе. Гьаб нахъ бачӀулеб гӀел цӀакъ беццго буго гьабха, цӀакъ лъавукъго руго гьалха. Цинги воспитательный рахъ букӀа гьазул, тарбиялъул рахъ букӀа, адабиялъул рахъ букӀа. Щай нужеца рицарал къисаби гъозие рукӀине жодое бищун, цинги къварагӀулевлъун, гӀумруялъул нухда жодоца хӀалтӀизабулевлъун. Нижер цӀакъ бокьина дуца гъоб бицизе, дов махалъ нижее бицулеб букӀараб доб, дов махалъ букӀараб ракъиялъулги, дов ракъун гьанисе рехе-рехеде хьвадулел рукӀарал, гьардезе хьвадулел рукӀарал гӀадамазулги. Цинги бицун ма нуца нижее. Дун цо гӀемер жо бицине буго, чиги гьечӀо, рукӀула эл ракӀалда чӀарал чагӀи кутакалда букӀанаха заман, гьеб заман, гьеб жо. Асадал хӀисабрацаги рукӀуларелъул. Дие нижер эмен вукӀана, нал чурай эбел васулги гьаниса эялиса йикӀана. Эмен аргъаниса, тӀаса гуресулъ. Гьанчи щи дова гьар чи гьанир рукӀула, аха ниж, цинги эбелалъул, эбел эменги гьани, инсул агалъиги гьани, цинги доваги, цинги гъадинан букӀана, хабир кӀи-бикьун букӀана. Нижер рукъ букӀана, нижер дова, нижер эмен мунагьал чураяв, гьобо вуго чи вукӀана. Доваги вукӀана, гьаниги вукӀана. Дова заманалъ гьобо вуго чи, гьанчи гъов щучин али васда цо бечедав чиха. Жиндирго магӀишат вуго чиха, цо хӀалтӀизавулев жуха. Гьагъадина чи вукӀана дос гьобо вуго чи. Гьел ракьалда цо рахъ буго тӀаса гъоркье, гьел ячара, кьвалъи нинагьун лъинги гьудалъул, гьагъа рахъда 12 гьобо вукӀана. Гьагъадинан гьагъа, гъоб жо, тӀуга жо букӀинчӀелъул, гӀи боцӀцӀиниги, вайна жониги ахури. Гьанчи доб нижер доб аргъвани гьобо букӀана, доросутӀа къватӀихун лъарав гвакӀалха. Нухда хасавтали нахъе вуго, нухда чунгутӀа вукӀана. Гьанчи рачӀуланха довасан, гьанчи гьаб халкъ гьада ва эхехун буго халкъ гьечӀи, русай магӀарулазул. Адазул цӀарал руго ва русадеги. Цинги гьадал русай доб гьадаб мегӀер кутакаб, рекӀкӀаб мегӀер руго цинги доб гьасагӀаталагицин гьаб машинай ругониги, чанги доб бакӀала машинайги хутӀун, чанги чи гӀунулел, гьединаб бакӀал руго дол. Гьанже дов заманалъ гъол чачадалги гочинавун, гъвазул ракьа вухулеларищха. Дуал гочинавуна дуаса, дуа росалъа киса-киеги. Аллагьас гьалалъа нижер халкъ гьаб киндалъи гьанир хутӀанаха. Гьанже ишдиори кколеб буго тӀаса гьелдере, тӀаса цо бакӀ Америкада гьечӀого. Дуаса рачӀинанца къватӀиягъун, цее хадуб милицияги. Цинги бажарани, бажарару хӀама вугас хӀамалалъун гьечӀасги гъогас чӀужугьун, рачӀина хералги бецаги. Дова русулъе, русулъа мугъа нухани хеха, дуаса рачӀунел нух. Дова кӀал гудекӀуна щуранца кӀудиячӀужу гӀуду йикӀанила гъова, гьаб бакӀала хвезетин, гьени гьаниса хвечӀун, гьакӀала хвечӀун, гьей, дагьа гъоркьан ккараб нухданиги хвезин, гьединда зулмуялха, рачун цеги къотӀун, ине хералги, бецалги, гӀисиналги, чӀахӀиялги. Гьагъадинан. Гьанже доб росулъе щолали гьадиниса бачӀулеб квеш нухиде гьакӀин буго цо нух букӀара дугьанцаги, гьанчиги вуго дугьаха машина, нух дугьасан. ТӀаса гъоркье валанасе гъо кӀалахъ гъвабги бихьуле, тӀаса гъоркье фарсалгицинги. ХӀамудай рекӀидан рачӀинар рукӀанила дугьасасе, дугьа росадал чагӀиха. ГъвабдагӀанги яхӀхун, чурхул, щиго ва чужу гьайна цо жугьалъ рачун ине чагӀи рукӀун гурун, щиниги чувство гьечӀогун, цо хӀамала кӀерекӀада гьалиган вукӀулан, цо жал лъимарчизе жугин нужер рукӀулев варащали. Гъвазда жаниги лъун вукӀанила кӀиго лъимер бачӀинаха. ХӀамаги хӀамала лъунха. Гьадан нухасен лъиланца къварида ва нухалгицинги. ГъутӀахун гьетӀизеги ва хӀамагин, цо заманал хӀамагин цадахъ анила кӀиябго лъибери. Гьадинесда гъвазда хадур ралагьичӀун цехун анила халкъ. Дол гуччизарун иничи руган жалха. Гуччинав росу бахчун иничи. ЧаравихӀиялъул кутак гьагъадагӀангиха, гьагъадагӀанги чарахӀунха. Гьанчи доб магӀарде щваранца цинги нагалъун доб пуйги доб гӀажуги тӀад чӀванани, гӀажу виаранца рос гьай, гьада свераде, гьадай накӀале, ва сверизавун, эхехун нухалъ жо гьечӀогун, хутӀара халкъ гӀажу виаранца гъоркьа. Гьеб бала, гьеб къварилъи, гъол чачанални васа поездалаги рекӀидун ун вуго рачун кие аралиха. Доб Казахстаналде вехун иш ара кие аралиха. Гьал магӀарулал, ули гьагъазул мугьала бачине гьачун гӀемерищинал нухахун, гӀемерищинал гъувеги, Хасавюртала гьагъа церкваги буго гьагъа мухъала, ниж сапаралъ хьвадулянцаги муцӀидалги цӀура хьуцӀазул цӀура дуниял рукӀана. Гьанчи дова росалъ цӀакъго умеллерха гӀемерищинал. Дугьалъул вищун кӀудия къварилъи ккарал чагӀи рукӀана, лъугьана магӀарулал, гьадин магӀарулъи. Гьагъадинаб букӀана хавдулзай, гьанчи рачӀуланха, раса хадуги докӀала, гъоркьа буголъ нижер рукъзалги, гьубаги жоги мугак. РачӀуланха, ине вачӀинищ, гьанчи цо ва эбел-эменги дуваги толара хӀалтӀуде, гъоги рачунула гьесинас чагӀинищ хутӀулан дува. Цинги гьанисан хун вачӀана цо солдат, цо абухъги къутӀарав, кастилайги щорав. Гьанчи вакӀала, бакъги щварав, щужара заман хва гьайхъе, гъоб жо тӀоле, рогӀор вакӀала гьагъинавун. ВакӀала нижги руан, дова аргъваниса рачӀара нижего цо гӀагарлъиялъ хинваги руан нижедасго. Гьанчи вачӀа нижедасго вачӀана гъо. Бахъана вас, мугъзараса беш-беш руки, а баш-беш рук, башда цӀечӀа жуган гъосулва. Бащдаб хинкӀи бугон хажани бекун, бащдаб тӀубараб хинкӀ кьезе васият кьулианца, аскӀе цеги лъиен гӀодоранца васият кьули ватиларищха бащдаб бекун? Бащдаб хинкӀи. Гьагъа жо, гьанчи гьагъо солдат вуго, рагъда бохги къотӀун вачӀарав солдат вуго. Гъуваса гъува руго чагӀада, гъува бецин букӀун буго магӀарухъ мадаругинавун. Гьаризе вачӀарав чи. Гьагъа рагъда бохги тун вачӀарав гьагъо чиясе хӀукуматалъ щибниги кумек гьечӀо. Гьедина заман букӀана хадуб, гьанчи гьаниги щиха вукӀине идан кутакалда, хӀетӀа тӀуван гьагъадинан рукӀун гурун, батӀаго гьаниги ругел чагӀазеги букӀинчӀо ва ккун тӀехги. Гьениса пихъги щугониги, мискиндаласа гьанчи гӀайнан, бакъванги вукӀинчӀоха, мугъалги букӀун, кинаниги жуда умумуцаго гьавура, дадина дахур кьулей гъвайна жал колхозалъул ругониги, цинги гьединаб букӀана хадуб, щихъай бицун. Дов цо вас гӀодуланила, живин вакъуца холев вугинав бицун ванса домахалъ. ТӀохьдеги вахъун, ой Аллагь, жив вакъуца холев вугинавун. Цинги. БукӀана, дова нахъехун букӀана нижер бакӀ. Гьаниб дала цехун, тӀохьдаса цехун гьанихун балараб меги, дова нахъа нижер бакӀги гьоркьоб мазил букӀана. Гьагъа вас вукӀана гьанчи школалде вачине заман жокӀун ватила ховарин. Нижги гӀисина чагӀи рукӀинарищха гьадиналго. Гьанчи гьаб бакӀалде щвараб гурдел жоги букӀуна гъосда, тӀокӀаб гурде букӀуна гъосул, тӀокӀаб жо букӀуна гъосда. Вай Аллагь, гьинда алхӀамдулиллагь, вакӀваца хула вугила. Гьанчи гъой нижер кӀудияв чӀужу йикӀана, ахирияй, лъабайли, нижер эбел, гьагъай гьавралъ нахъе яхъун чӀезе гучӀа субара чӀужу. ГӀодовги йикӀун гьайинан, илъа гурун, гьачи жугьазе кӀоларо чӀужу, къватӀире къуяхъун щибго магӀишат чӀужу йикӀана гъварин. Алъцинги гьадав вас щиякъул вачӀинар щода дуе, досие щул якӀечӀелъул. Гьанчи гъвасулги вал чӀахӀиял, цинги къватӀире къуяхъун магӀишатал хадув ун жо гьавун, цинги гьагъадина хутӀун, хвана гъов, хвана гъов. Цинги гьагъай эбелалъ гъов кинабго магӀишатги, жинда оккарав кӀудияв чиги вукӀун, жиги гьавун, гьагъасе кьезе гъвалъ нахъа-нахъа бицулан, нижер гъваб, хӀакъунигила гъоб бетӀергьанчиясде лъачӀун вахинг, жиница уккунчӀун цӀунула жинца, дов вас вачӀинан досие кьезе. Уха, гьадина яхӀ букӀин бихьуларищ? Цинги ва инсуца щиниги жо айлин хӀакъун, цинги васги балагьун гур щолечӀелъул васиеги ва. Гьеб заман букӀана хадуб. Цинги гьениб нух-нухала иццал лъинал руго акӀалахун, гьанжада элдерил лъарахун дуехун, гӀеркъекьегел гӀодор рукӀара лъине къаранца гьулел руго вал. РахӀ хварал, ракъарал гъодинал чагӀи, цинги ва лъине къаранца вабги гьулел руго. Гьадалъ русун гьанже доб цо элдерис, ялисес дова гӀурдала ва бакӀ гьав мугин дова ричарулел. ГьадакӀал щуго анлъго гьу, киса щиялиги, чи гъалъалиасда документги кӀоларо, догал хунатара чай рукъун догал. Гьединго киса ккеги гьединан рукӀанаха, кутакалда захӀматаб букӀун. ХӀукуматалъул щибниги Аллагьас бижараб хула вуго чиясухъаги жудецаго бахъун гурун, щияли, налог щияли налогила, кинали налогила, старахила, самоложенела, бездетнила, бездетни. 18 сон барав чиясул дети кив вугули? ЧӀужу ячуниги, лъалара ячаниги, ячинчӀониги. Гьеле хӀукумат букӀанаха. Цинги зулмудал хӀукумат букӀана. Цинги хула вуго чиги къутуларан 18 сон бараца, гьал нилъеца реквадиларав нухал вуго газобелалъ рахъараб жо кинав. Ва, гӀадамаз. Гава, сунцаха вугине. Цинги гьединан нух кьула анлъукъалъул, хинга нух кьула, моцӀицаги гьамахъуларан васувала. Цинги бихьизавулан гӀаданас гӀерекъе тӀад цо дани хъулухъ щварасчасда кколан, цо гӀадан чӀвазе кколел, хвезазе кколел жеца гьедин. Зулму авла. Цинги гьединан букӀана хадуб щи, цинги хвечӀогун хутӀулев. Дунго, дицаго гьади букӀанаха нижер рукъ, гьуда, гьада авлала букӀана цо школалъ рукъ. Гьада рукъе бакӀалде дун чанги хӀадилецӀги бари гӀазулъана. Дунги батӀаго лъикӀ вукӀарав чи вархвечӀун худиялъул. Гьединаб зулму букӀанаха. Цинги щиха гьайле цо даниги бажари вугал, цо даниги тохал вугал чагӀаца, щивги, ва хӀамала жоги лъун бавай, чурехун ун, хасаврталихун ун, гьадинан букӀула хебар каман заман, цинги дадаккун, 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 бигьалъиялде бачӀанаха, жоги щвана, цинги ва жоги щвана. Гьединаб букӀула. О, цӀалакъали жоги домаха балъ вукӀуматлъаха нуж ругел махал. Доги цӀалакъали жоги балъ вукӀумат гьанжаги, боцӀухъе биччан тун. БукӀинчӀо, букӀинчӀо, киса вугула, игьале лъабго халасане лъугӀанасе игьале рачулан школалде, лъабго халас гурун букӀинчӀо гьани. Игьале школала дида гьанчи чамали каласал вукӀарал лъалароха. Ваб каласалги, анкьали каласаласа, армиялде ана дун гьединас, гьев шинаса, ва анкьи ойхана къваса, эхетлъине, цеса къвасги чӀолан, доб жолъул нахъеса къвасаги, анкьи зана кӀиго къо, школалде инчӀо мукӀуланха. Цинги эхетлъуниги вачулула хьвадилел рукӀулан. Гьеб бакӀалъа дида цадахъ вукӀана чи гъов Бадайин авун вугин, гъова МахӀачхъалал вугин гъов. Гьанир районалъул кӀудияв хъулухъалаги вукӀана гъо кигоги, хъулухъала цӀалузе, цӀуниласа хадув ващарав чи. Гьев чиги доб школала гьанихун буго, ва цо жо мегъ, кӀудияб мегъ буго. Гьагъа мегъалъул доб рагӀалиги лъун, бакъани каку ана ва кӀудияб переменанги мукӀулан ва бакъаница. Гьагъа магъилъаце дуеги ун, школале хусарахъалъ, гьа рукъалъуласе кӀудияб къед букӀана, къедила нахъеги лъун, игьалия, хасула бахщулия гуро дова. Бахщузе моцӀги маждалъ бахщузе щолар вара, дова гьанчин росу гӀатӀилъун, кекени щолар, сверухъяли щолар. Гьада бакӀала как дида, гьада какалисе букӀула дир хьул, цинги гьада дагьанчара хӀаракала течӀого балагьугоин гъойна сагӀудалъе, гӀаздалъе тӀехькара хӀадалги, тӀехьиталги щихъаври, цӀиндинар бугинчӀо нугьаса, шата букӀуларон. Гьажо нахъа ккара жо буго. ГьадакӀала как балиянца. Нижеда гъов вихьизе вихьичӀо нахъасан вачӀара къайдавха, гьалейла ал РахӀманиял ани какалан учитель ккейилал хъунчӀана. Дица гьанже-гьанже баркала кьола васе гъо как базегӀан тани васни жинун. Как базегӀан тана васниж, как баранца кӀутӀун, цеги кӀутӀун, кӀудияб переступкал гӀена учитель рачана дуе учительскиялде. Гьеле гьеб букӀунаха. Гьанже дин гьайичӀун толаран гьавурагидинги, гьавли чагӀазул гӀезан къвакӀарав вукӀана, щулияги вукӀана, чураги вукӀана, дин тун букӀинчӀо, как бачӀунги толарун, чи бокьун толарав чияс тун букӀинарищ гьасаталаги. Гьедин букӀула. Цинги гьединаб букӀана ходулзе, цинги колхозиниги рачуланха хӀалтӀизе, туркъуги туран, доб мугӀрудеги рачулан, гьанив ващин пихъги гъой заводаде кьолан, гьела гьоркьо кея-кеяги рачулан. Гьавула вукӀуланха, кьолей жо вукӀулан, щиниг Аллагьас бижара. Къойда цо нухалъ дун рукъов вугинчӀо къваса, хъизанал гӀарац кьезе дова росулъе чи вачӀун вугилан кколобале, ахӀаранца цо гъурущ кьун буго. Цо ходичӀогун хӀалтӀуде дунги вахъулев. Гьани мегъ бекь махъина, гветӀарулеб магӀарде вецаризе кквадулеб моцӀба дуваги бал, цо гъурущ кьун бугон алъ, васул хӀадикье рехун тун буго ва гьабги бусен дуе вугин. Гьеле гьеб зулму вукӀунахъе, эл нилъерго чагӀазул гьечӀищха вабги зулму. Бадаго хӀукуматалъул бетӀерасда гъващихъалъали, щи гьавулавго азгиали. Гьенга мугӀуланхъе жо щихъали. Ана гӀурми цизурулагун. Аб гӀумру дуда кинаб жо батара, ХӀусенхан? Валлагь, гьудулав чи. Алъе дуца щиб къимат, щиб жуна дуца аб тараб? Унизан самарара чиги вуго. ГӀакълу буго чияс гьайиларуха. Гьахъулиги ралару. Гьаб гӀацужуги гьайилару. Гьал миллионал кьура машинайги росилару. ГӀакълу буго чияс. Оха, рагӀале щварамагун алъул татухъе лъаларуха. Эбух, эбукъумух. Оха, рагӀале щварама. Онда дун бадав гӀемер нижал гьайизе чи ресов вачи гьунчӀо, гьавра чи гьунчӀо. Бугониги гьайизе, гьайилев варащари лъаларуха. Валлагь, лъалару гьайилев варащари. Цо рагӀале щванан щибго къимат гьечӀо жо батулеб. Гьанчи гӀайнан лъачӀониги, гьайилев варащ, гьайизе, эданго эдан, жо гьайизе рес гьечӀонги вукӀинаро дун. Дир киданиги экранмугар телевизор къугьунчӀо. Ода вассугулу эде вагъила бун телевизор вазайзаги, щейли вачӀуларо, сенги кияли, щияли цӀакъа хабрал рукӀули, щияли рукӀули кида, щейнусде гъойну дун васа. Дица валлагь гьайзего, щен кина батаниги, диялъ валъайзего щи. Гьеле гьеданасе чӀагулъи гьайчӀо гьале хӀажав, ватӀав гьайзе гӀаза гӀайна хадурлъарани кӀвечӀунги вукӀинарон. Цинги гьанчи хал гьавранца вообще-го хъизан ккехьичӀун бегьилищха бегьилар. ТӀугӀаги ахъулиги рала ругал, цинги гьал миллионал сурал машинададе рекӀул руго чагӀи. Эбгицин гӀоларуго рукӀула. О, хвечӀо ругон хутӀани, лъаларо. Цояс дида абулев, ХӀусенхан, гьаб Грантайлаха жёсткий машина бугила къвакӀара. Оха. Я бетӀ Аллагьлъи кканайда, додун мунал чи эбелал цадахъ даргияз русулъе пихъ бичизе улаго рекӀулев вукӀараб, ГАЗ-51-ялде рекӀизе рукӀарал гьанищинал, бортала тӀадха, бакьулъан рахасги бугеб, жвар-гъикь русун улел, гъоркье хер бан, хӀайванал гӀадинан тӀадги кӀусун, гьанже гаишникуги нухдайилан гьурмахъ рахчизе кколел дурахъ. Цинги аб гӀадамал лъимаде рахӀат гӀолеб жо гьечӀо, валлагь гьечӀо. Айларо, гӀакълу сейчас айларо. Цо гьабе, гъоцо гӀурхъи букӀискӀиларищ жолда жани? Буго жола, гӀеги гьун вукӀинчӀого, яхӀги хашадиллаги бичун, намусги бичун, гьабура дуниял ахиралда гьебилаха, цо гӀурмалъул ахиралде щвараб махгун гъолъул татухъе лъаларо. БетӀергьанасги, гьуни ишха ккарадул кваркьиялъул багьа, инан цинги гьеле гьеб буха. Гьеб буха. Цинги букӀана гьеб заман Аллагьас бачӀунгеги тӀокӀадал халкъалда тӀаде бачӀананиги, гьанчи атом мина бугилин авала цадахъ гӀадан гъурулей жо, гьедина жоялъ гъурананиги, бигьа вукӀана хова. Хвел кида бачӀунги, байчӀунги кӀоларо жо ишха. Ва пихъ-паркъангун вахъун вукӀина. Доб зулму, гьеб жо, гьитӀибе къина зулму вукӀинчӀо гьеб жо. Ракъиги, къечеги, гӀаздалъ хварал. Зулмуги цинги, тӀад чагӀазул хъачӀлъиги, гьесулара рахӀатги. Ва щавлалес цӀарайин ва хъвачӀулан радалиса, осужалили, гьанчиги къватӀир рахъинчӀо щавлалил нужилан бергадерзайингун цо чагӀи рукӀулан, гъол мунафикъзай рукӀулан дила хадув. РукӀинчӀайин гъваз зулму гьавуларо. Цинги гӀисинлъиялги руго рукъу, цинги ракъун къечунги ругал, цинги унтащухълъунги руган, щиниги гӀенеккуларо. Гьабагатла чагӀи, гӀагарал чагӀиги. Дида гьезие гӀайнаб квешизе, кудешизе гьуларо бар хъулухъги ккечӀо. Цинги гьенир рукӀун хел, щихайли. Аллагьу, хъулухъалъги гӀарцуцаги дида чи гӀажаибго хисизавулев ватан. ГӀадан хисуларо. ГӀадан хисуларо, дова тӀаса вуго цо рус кьохъине ун. Гьанже русулъа щуни цӀаларавин гьадин Къуръан цӀалиялъ гьаращицин ун вуго жаниеги тӀагӀинеги ун вуго. Дова тӀахъадерил русулъе рачӀунел рукӀун нуха чагӀи гъвасаха, районалдаса, хӀукуматалъул чагӀиха, кьенха чагӀи кьейнун. Гьанчи дова тӀахъадерил русулъа цо гӀадан кьун гьечӀо. Цо къваса вачӀун вуго дов районалъул доваса витӀарав чиха, жакъа гӀаги цониги чи вачичӀун уларин ханахъейнун. Гьениб бан букӀара, ретӀулел жеги тӀад баратӀайин лугъас, итлъайн хайнавин лугъас. Итлъун рагъине щунаца, кин вугайнавин гьалейнавин лугъас. Гьалейн. Дица духъе щугьин вас кьеде, раси муна гьечӀачи. Янси бетӀериги кӀунахъанилав. Гьеле гьедина цӀунула хавал гӀакълугал чагӀац, бетӀер вукӀуназилаха дугьаги вадинав лъикӀав. Цинги гьа цоги росулъа хайрачи ходичӀого. Ва Хъвартихьуни абулеб росулъ дун цӀалулеб махалъ, дова вукӀарав мугӀалимасул вацас бицун букӀан дие гъоб, мунагь чураги жинда лъикӀав чи вукӀан Сападинав. Цинги ва Гъуни рехун ккола нижха, Хьаргаби район букӀинчӀо Гъунибе. Дова Гъуни вукӀарав цин дав, дова вукӀарав чиясдехун абун буго, цо гъва русулъа цо ункъо-щуго чи вугин нахъе вачизе кколевха. Дос абун буго, гьанже гӀела гуриха, вац, гӀелайин абухъ, гӀела гурилан. Досцин абун буго, гӀела гуриха, гӀелайин абухъ. ХӀакъикъаталда гъов цониги сагъаб къогъал чагӀазе жодода вуги бихьичӀо. Цонигиха, цониги сагъаб къоги бихьичӀо. Дугьазиеги цин рокьула рогъов, ялиса ун ванчи доб машинаги жугин Хунзахъе кихъав ини, Хунзахъе умуре ун. Гьадинаса сон магӀардаги мегӀерги къотӀун ине кколеб Хунзахъе. ГьитӀибе къин нухкурахъе эги вуго. Цинги моролги регморна морос нахъе дуе ккел Хунзахъе. Гьанчи дуе дов нужалъул иш гьавулев чиха, досул бетӀер. Гьесда тӀаде лъун вуго ав. ТӀаде лъуранца, вачӀарайищ ГӀарзгӀалин унил досасде. ГӀарзгӀали. ГӀарзгӀали. Нахъаса вачӀун вачӀина росулъа чагӀи кьезе. ВачӀарайищ ГӀарзгӀали. Дозиеги щай вала. Дозиеги, стукачилан, дозиеги щив. Аз кьура чагӀи, дозги уже гьайчӀун тезе бегьулеб унелъароха, долги хӀакъулеб унелъараш дасиятла. ГьедигӀанги дозиеги векьуларо дов, цинги вал мунапикъзаби камурабги букӀун батилищ хадуансаги. Цинги гъов гӀатӀилъи кидаха щвараб, цинги нужее гъов гӀатӀилъи щиб заманалъ? Гъов рагъдаса хадув жогӀаги щун батила гъов дагьаги дуниялалъул гӀатӀилъи жо. ГӀатӀилъи жо ха, дагьаги. ГӀатӀилъи щулев доб. Цо гӀадамазе цо цебе букӀараб гьанчи хӀукуматал рагъун гьагъайна жо ккараб ракӀалда сверухъ хӀукуматаца кумек гьабулеб къайда буха. Дов Сталиница босун гьечӀо сверухъ хӀукуматаца кьолев щиниги. Кьун босун гьечӀогъаги жалго тун, гьанчи доб туснахъги, Алхихьиялдаса нилъее зарал гьечӀогун добги хӀакъала. Хвезе ун туснахъги. ХӀалтӀизе бажарулев чи нахъе тун гъоцо чи, ниги гьавун ватиларищха, туснахъ лъугӀизе ун буго. Алкваназиялъул нилъее пайда гьечӀингун. Гьанчи щи щуле доласа хадув, рагъдаса хадув кутакаб ракъи вукӀунаха. Кив вукӀине къвайсаги босичӀони, абги чӀун тун бугони, кив вукӀине хӀукуматалъ кьолеб гаран жоги гьечӀони, бугощинаб ракьги бахъун ун бугони колхозазе. Гьеле ун ва кутакаб ракъи. Гьагъаласа хадув дадаккун, дадаккун, довги хвана, дов Сталинги хвана, дов хваранца гьанисецин, росалъа дов коммунистал гӀодилел рукӀанила дов Сталин хваранца. Цинги гьадазанги. Гьанже гӀун бачӀулел гӀелалъе щиб насихӀат ха нуца кьела, ХӀусен хан? Гьанже гӀун бачӀулел гӀелха, мун руго гьанже заман бихьараб жо абурав чи, дурги лъималазул лъимал руго. Цинги гьа, нижерги руго. НасихӀат. Гьанже нуца щиб кьелеб гьазие ха насихӀат? Щиб ха, гьабдул, гьай кьеле. Цинги гьа. Расе хуричӀогун, элисул букӀанщинаб ракьги чӀун танаха. Цинги телефонда кодоккун, цинги дагьа тӀадеги къулун муха молодёжь кинабго. Цинги гьечӀо эзул машинайги руха щияв чиясул. Дида лъаларо азда бицине жоха, бицара жоги азда. ЦебетӀов чанго гьобо букӀанилан абун дуца гьаниса бехеха. 10-11 хадув гьобо. Дов маха дов хурзал аха ругечӀан, дов гьабал рукӀинароанха. Гьанже жакъа гьеб гьобо гьабунани, къватӀисаги бачӀичӀого, нилъер гьаниб бекьараб жоялъ хӀалтӀулев чан гьободай вукӀина? БукӀинищха, бекьуларищал? О. Уларо, щиниги уларо. Цинги гъоб, дов Сталинда хадув, танаха, кӀиго-лъабго хисана гъоб бетӀер, цо хун, цо нахъе рехана, цоцалъ цо жо гьун. Гьанчи эласа хадув ккана гъов чи. Хрущев абулев гъов ккараб мах бачӀан, сабиялъина гьецӀ раб. Хрущев ккаралиса хадуги Андропов инун ккана цо. Гьеб заманала гьагъа периодала ниж сапарал рукӀана. Дир вацги вукӀана, цоги гӀагар вацги вукӀана, ва гьадаб мухъала, Нальчикалъ мухъалаги рукӀун, гьадаб гьагъа заманала тана гьагъо чи. Дова бетӀерлъуда. Гьанчи гьагъас гьавуна щиялиго ва цо жуйлагион хӀукуматалъул столала кьолеб кванилги, лъабго кесек чадил, тӀокӀаб жо кьечӀогун. Гьанчи ва тукадаса кьолеб жоялъулги кӀиго четкун кьечӀогун. Цинги цо жал гьавуна гьанчи базараллаги цинги кутакалаго тӀадчӀей гьавун, милицияги гьадин сверулел. Гьанчи дуваса руссун, Хасавтале щваранца цо кӀудияв гӀагарав чи ватана, ва гьев чи чолаха, къаде каказе инав вугилан жо машкӀидала, жо вачӀинегӀан чӀайила, гьавун авчӀвана. Какги бан гьадав вачӀинегӀан лъабго нухалъ вачӀана гьеда аскӀведе милиция документ ккейила. Я, магӀарулавин гъоги, ахирали ана лейин ахӀана уста гӀанзукье къулун. Мудуда мацӀичӀулейщин вас. Гьагъу бетӀергьанчи ва как бан вачӀинан цӀугачи вугидун гьакӀал дуе документ лъезе. Или гьейна жо гьавна. Гьагъа сахаду. Лъабго сордо къваца гӀолохъай рукӀуна, гъазавалалъ гӀолохъай ниж. Гьагъаб Хасавтала ващина чедичулеб будкаласе рекерулел, вещулеб бачӀулеб машина гьаб дуниял цӀун халкъалъул Хъизанги руго, лъиялги руго чагӀи. Щив гьале ва рукъожоги гуротал руго чагӀазул, щихав бугоги векьаги гьуинарищха? Ца гӀадан асан харуна чахъай гӀайнан унал гӀадан дов гурдулъе, гурдалце. Чадида хадур. Чадида хадур. КьоларакӀ кӀиго гьанго гурун. Буняскияла гӀемерав чи хун вуго гьагъа очерал цӀар руччазул. Цоцаца мерхьун. Гьеле гьедина жо гьавуна хав. Валаса хадув ккана гьадав щугьавали гьадаб бакӀал ячӀул ячӀин. Гьадав чи ккараласдахъе кутакалда гьарзалъиги бачӀана, бечелъиги беччана, халкъи беччана. Цинги ватужиги гьавуна. Гьединан ккана хавалде. Гьанчи гьаб маладежалъе дида лъаларо азият кьела къиматги дида щиниги. Нагагьлъун валъие бицара жугьин ва гьагъадинав чи бетӀерлъуде ккун, къватӀиса жуги гьукъун, бегьулелъулха гьайзе. Цинги алапан ккана, щи гьайлаха телефонасда азе гьайзе жу, янца щиниги гуро. Аллагьас бихьугеги даб жо, даб жо, кутака жо, кӀана даб жо, кутака жо. Аллагьас нужее сахлъи кьеги хаз. ХвечӀогун хутӀара чи, къвал нахъе ва чи хулего ватиларо, щи гьакъу эхьананиги. Гьале гьад ададехун мукун захъингун, цо нижго гӀада, хозяйство ратила хадуваги. Хасолуанца барагӀазулъ цо тӀажугурун букӀуло, киназулго букӀумалъура цо валаса тӀугажу букӀуларо, эги бузилигун, нужеда лъалиялъуларо бузигун цо хамукӀана. Лъали буз. Гьагъаб жугьалагъулъ хьиталги гьечӀал чагӀи рачӀулаан хани. Цинги гьани магъилъ букӀулелъул ва хасуланса тӀад хутӀара бакъвара пихъиниялъул кӀущиниги, эренияб тӀарулъ хутӀара гери гӀечниги. Гьединаб жо хъищадизе бицун щиялъе. Цо гӀамикисес абуна, дов ракъу замания жив гӀамику къварилъухъа кӀварав вачӀуланила, нижер мухъ гьале гъуве кари ккунех. Дунев ватанщина нух гьадаб ракъи ккулев вукӀиялъ кари гьадаб жо ккунех. Гьедин жо хас. Аллагьас бихьиза хъваматул бихьи. Кари, дугьаманца дугьа умумуца гьавра, гъветӀрухьги хур ахги чӀаго вукӀана, кутакала пихъги бижулан. БатӀа-батӀа гьанчияле цохӀого суртале сверенна ва куракки жугин, азарго батӀа сурт вукӀулан, цее барщуле, нахъ харщуле хулара ва бичӀчӀизе жанис ратӀа бахъуле цаха, цинги гьагъадинал пихъал ккия жоялъул, гели гӀечалъул кинабго пихъ вукӀуланха. Цинги кари, каругъу тӀозда, дол тӀад тарач гӀаса, до эхӀеллерса, кӀиялъабго росу управлять гьавулев вара. Рацун каругъу тӀегин, щайза бацулаго гьурияхъаниги, цӀадбаниги гъун хуле кари. Жин рагъиневго гъветӀ басизеги яцун, цинги гьел зулму шагьир рукӀуна хадуанца. Гьедин кӀулаха. Цинги гӀадан Аллагьас цинги гӀакълуги кьун, лъайги кьун, лъалара малъизе, цинги аварагзайги ритӀун, гьайза хаду гъазул варисайги ачужун, цинги динги малъун, цинги ачужуги гьан буго гӀадан абжу, кутака вахӀшия жо гӀадан. Валлагь, кутака вахӀшия жо. Дугьаяли жиндирго ахикь мина ватанги вуго, докӀала карикулого кӀудияв чи, ХӀажин унугъу валин гӀаданцаги уличи, вакӀала жиндирго гъветӀалеги вахун карикулого анса, гъов бергадир вачӀун тӀадин гъутӀлъи лъугьани умука гъутӀрас. Я, инас, дирго гъветӀаласа кари гӀагишанха квени гьилара жуйнун, ав лъугьин чӀанца гъутӀлаги чӀун ганцӀале чӀанила васасда. Гьагъа бакӀала гӀедеги ккун, кӀалмацӀги ккун, кӀиго-лъабго къоца хашадилаги вукӀун, кӀалмацӀги ккун хванила гъочи, гьасда ганцӀале чӀарчи. Жиндирго гъутӀуаса кари ккунеб биччачӀого. Я Аллагь, я Аллагь. КӀудияв чиясда ганчӀале чӀезе ккана гъутӀлаги вукӀун. Цинги бетӀергьанас цӀакъго цӀикӀкӀаранца ва хӀакъалаго гьадлуга гьайчӀунги тулиятилищха? Гъодина гӀемерал лъугьа-бахъали ратила гъодина Аллагьас. Цинги гьединан БукӀана, анаха вабаги, даса ана, дова халкъи лъугӀана, доваги гьанчи эллер кӀиялъаб росу жамагӀаталъул хал гьавранца, заба-заманал ракӀалде ячӀун гьавлойца ва гьанчи нижер гӀелалъул лъаб-ункъо росулъ 90 чи гурун гьечӀо. ЛъугӀана. Нижги чан къвасар рукӀин, яни, цинги бугоха, гъуле гьагъаб жо бугоха гӀадан, хӀиса гьавулараха, хӀиса гьавулара.